والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam yó sahabaye keram rodiyallahu taala anhumore kessú gán cíkaile, cíkaiyó dito cúndor gorí, abar háziri yó loito. Toi cíkacíki hoóde yían zano yíattú cíkai diya foré, ar no zane de íbattú yó zano yíar hañsé zai fusár gorá foré. Toi zana zani cíkacíki duara elóm hásil ói. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Mokka sorzominor maze nobi óibar 40 bosór foijjonto age hoñdor mamala din tarár honó akol mone beggún dol óiyore faisala gorí no fare. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam faisala gore. Tar baujudiyó Allah taalaye elómor muhtaj de hotalla, elóm hoiyan Allah taala fairi añí elóm. Ei hísabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam 40 bosór furaiyóre gare Héra maze loi zai. Ekera. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, sallallahu alaihi wasallamore Allar torfóttun foila cúrut din Islamor lofzó zibá nazel óibo fúnno, Ekra mane ki? E ummot ibá zodi fora fori nai en hoile, ibá céc, ibár izzot táka zaibo, fora táka zaibo. Yar bade Allah yó, اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. Insánore hottú foida goijjé hoiye alok. Alok mani hune basta, mani lou ibá bái no zabe. Tom tom na hottú banaiye hoiye. Ín hondilla horot foille dul fele. Te yián hoiyé de ki hoitó sai de Allah ye de foida goijjé de aró bout jinis asé. Yián kiyólla hoiyó? Mani endilla nikkiristo jinis uddá. Fora fori tákile, elóm tákile, Allar nozdik ói zagói, hazot ói zagói, ibá jonnot ói zagói, ibá duniyar maze izzot, fora tuara goi. Etolla fora loiyóre biniristo, niristo. Ar insane tokobburi no goríbolla. Allar torfóttu zibá fora nazel óiye, e motin sólibolla kiyá? Tui hono hazot no, Allah ye tore kiyóttu foida goijjé, zaiya hondilla hotá rakká. Fora fori gora. Yar bade hoddúr zai ki hoiye, علم بالقلم. Honna ki loi cíkaiye hoiye? Kolom. Etolla fora de leká din yián zana foribo. Onoráttu yó, añárar e mozlum ummot itaralla, ze tará fora forir hamore siddó goriba, uzu aza goriba, cúndor gori goriba, ketab gori goriba, mehénot gori goriba, Allar hañsé beci fozilot ala goriba. Añára Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ore loi, lekin ibar hádis fainné, ibar cómail fainné, ín ki maincóttu fúni faiyé náki lekáttu faiyé? Onora ze ustade foráiye, ítara yó hát fottú loiyóre foráidde, lekáttu. Leká e jinis ore zotton gor. Ehótalla fora fori. Ar ekzonore foráito óile onora ustad ókkol, macállah. Onora iman cíker, Kuran cíker, mane Islamor talimat cíker, wuzu forozor gusol, bade imaniyat, beggín onoráttu cíker, ruza ki loi báñge, ki loi ór, nomaz ki loi báñge, ki loi ór, beggín onoráttu Allah dile, e ummotor báñge. Yattún aró e ummotor raham óiyo. Oinno beci dhoóñr dhoóñr ham asé, mogor e norom ham yíanottú neile diya dusara ham. Ze ham nizor jan hóros, mal hóros, bade zohom, eno, ono, bediya gari ói zargói, fuain sóin yetim ói zargói, siyór ói zargói. Mane, hé tor ham udda, yián udda. Zodi ekera de Allah nobil kolomottú neeli gile, yiánor maze ajor asé, yiánor maze futuhat asé, yiánor maze izzot asé. Zendilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sahabaye keram, olfo gori manúic, olfo gori saman loi asé. Kolomor uore beci zab diba, onora nize forat táiba, forat táiba, forat táiba. Forat táiba. Elóm din fori furai no fare. Accá, ze tará niki doura fare goi, Ze digiri faiyé, hoi boi táikke, bukot hát di. Mane, ítara beggín horai giyé. Ze tará añáttu aijjó kessú no óiyo, añí aijjó honnán lammi de nai, buzé fori faiyé de di. Óto de kida sar táke, ítara elóm fara. Ítara hono kemota lage fala no diyo, mogor abbe, ze tará ham gore ítara tui ítara buzai. Buzó né? Hakim sitti uggwá nai gomor. E bái, añáre de, hoó bái hut. Hoó more Allah edún elóm diyé de, hoibar rame. Hoó more sompotti banda gori félai. Hakim sitti to diba. Beci boro elómdar, hakim óiba. Daktor eri. Nai gomor. Hotá buzó? Kiyólla elóm loi zeto corca nai. Hé bái, tate hono foronne óinta no forat, to forat. Hé bái, hoddé ki mori ne pokore goli di. Hotá buzó né? Ella, tate onora kitab saiba, beci beci kitab saiba, mutala goriba. Yar bade arekkán ciz óiye de, Rohingya zuban diba asé, duniyar maze fottí koumottú zuban asé, leká asé, zuban asé, leká asé, fora asé. Ín loiyóre ítara ki óiye, nizor lab óile nizor nofa nuksan jinis yián tará elómottú tuwai dóri fare. Bangladecor maze só nizor dhakor mesal, e Banglar maze ko, ho, go, go, sori, o, sori, am maze. Lekí, sóro boro mazira. Beggún Banglar maze ói. Ehón ora fulicore zaiso.